Wel, sydd ath y noswaith heno, oedd yn noswaith wych heno. Hugh M wedi trefili lawr o Pontypridd i wario gyda ni. Oedd yn set gwych gan e. Jamie Bevan hefyd yn chwarae yn unigol, heb y band y gwyddillion, ond hyfryd hefyd. JJ Sneed yn bacio Jamie lan gyda bach o conga drums, so arbennig. Mae JJ Sneed dan ni nawr yn y Parrot sy'n mynd in. Ni tu fas y Parrot. Well, basically, beth yw'r Parrot yw caffe Mediterranean yn y dydd, gyda record shop ar y llawr gynta, sy'n gwerthu vinyl a CDs. Section Cymraeg yn dod cyn bo hir. Ni wedi gwneud llawer o gigs nes mis Ebrill diwetha. Ni wedi rhoi byti 150 o gigs ymlaen. Yn y pipeline, dyn ni mae Eros Childs yn chwarae 31st o mis Mawrth. Mae gyda ni y Niwl yn chwarae ar y 4 o Chwefror. So mae rhaid mynd i fod yn gigs wych. Definitely. So, dewch lawr i'r Parrot. Bydwch oedi. Dewch lawr, diawled. Oedd Matt wedi dechrau gyda box o CDs yn Farced Aberteifi. Oedd e wedi cael siop wedyn ni yn Bridge Street yn Caerfyrddin, yn gwerthu mwy o CDs a vinyl. A wedyn ni wedi symud mewn i'r adeilad newydd, sy'n music venue a siop crynodisgau a recordiau. A basically, mae jyst yn mynd o gryfder i gryfder, definitely. No, gwych. Ond mae fe'n really gret lle i gweithio. Fi'n joio pob muned, gweithio gyda bands o stuff yla, tu ôl y bar, ar nosweithi Cymraeg, nosweithi Saesneg, nosweithi bloody Spaneg. Band newydd sydd da ni ar y go ar y funed, trio ni, Dominic Wright ar drums, Roger John ar y bass, a fi yn canu a chwarae gitar. Enw'r band yw Conductors, chi'n ffind ni ar facebook.com/conductors. Gobeithio chwarae llawer o wyliau yn y haf, gwylgardd goll, a bethau fel la. Diolch yn fawr dau, diolch yn fawr i ti dau. Ni'n gobeithio cael sesiwn i ecdau, rôl ni dod ymlaen, mae EP Cymraeg yn dod mas erbyn y haf, gobeithio ni, yn clymu gyda'i gilydd gyda'r wyliau wedyn ni. A wedyn ni, byddai'n good, gobeithio ni. Dau? Gata gleb ar achan. Diolch yn dialen. Diolch yn fawr.